tak się składało, że pracodawca żony opłacał abonament medyczny u jednego dostawcy, a mój u innego, żadnego pulmonologa nie było dostępnego w ramach opłacanego abonamentu. Popatrzyliśmy więc na terminy w NFZ. Pulmonolog dla dzieci w naszej okolicy za kilkanaście tygodni. I jakie było nasze zdziwienie, gdy zobaczyliśmy, że obaj prywatni dostawcy usług medycznych mają termin już nazajutrz, tyle że prywatnie w ramach dodatkowej wizyty i jednorazowej płatności. Cześć pacjenci! Dziś chciałbym poruszyć temat prywatnych wizyt lekarskich. Myślę, że większość z nas przynajmniej raz korzystała z takiej formy opieki. Wiemy dobrze, że to usługa płatna i nie każdy sobie może na nią pozwolić. Nie zamierzam jednak w tym odcinku wchodzić w kwestie ekonomiczne, ani zastanawiać się, dlaczego jedni mogą sobie pozwolić, a inni nie. To zostawmy mądrzejszym ode mnie. Chciałbym się skupić na czymś innym. Na tym, że nawet osoby, które płacą za prywatną opiekę medyczną, często mają problem z umówieniem wizyty wtedy, kiedy naprawdę jej potrzebują. I nie chodzi tu o żadnego konkretnego usługodawcę, ale o opisanie sytuacji systemowo. Generalnie w naszym systemie zdrowia pójść do lekarza możemy na 3 sposoby. Nie licząc oczywiście sytuacji alarmowej, np. telefonu na 112, jeśli sytuacja tego wymaga. Po pierwsze, publicznie zapisujemy się do lekarza w ramach NFZ, lekarz nas przyjmuje, my za to bezpośrednio nie płacimy, robi to za nas NFZ, a my płacimy pośrednio, bo przecież opłacamy składki zdrowotne. Po drugie, prywatnie opłacając usługi jednorazową kwotą, jeżeli z jakichś przyczyn nie możemy lub nawet nie chcemy pójść publicznie do lekarza, możemy wybrać wizytę prywatną. Znaleźć lekarza, umówić się na wizytę w danym terminie i zapłacić ustaloną stawkę. Taką usługę kupujemy jak chleb w sklepie, płacimy konkretną cenę i dostajemy konkretną usługę. W wielu biznesach taki model nazywany jest jako transakcyjny i taka płatność jest niejako preferowana przez świadczących prywatne usługi medyczne, gdyż jest po prostu najdroższa. Po trzecie, prywatnie, ale w ramach abonamentu czy też subskrypcji. Często takie pakiety medyczne mamy wykupowane przez naszych pracodawców w ramach pozapłacowych benefitów. Możemy je oczywiście wykupić też sami i wówczas w zależności od tego, jaki pakiet mamy wykupiony, z takich usług medycznych możemy skorzystać. Najczęściej jest to jednak wiele usług, które możemy wykonać za jedną okresową opłatę. Na przykład możemy pójść do laryngologa, gastrologa czy endokrynologa. Abonament taki nie jest tani, kosztuje najczęściej od kilkudziesięciu do kilkuset złotych miesięcznie i charakteryzuje się tym, że zazwyczaj jest opłacany przez określony czas, obojętnie czy z usług medycznych w danym momencie korzystamy, czy nie. To taki trochę odpowiednik Spotify'a czy Netflixa. Łączę abonament i subskrypcję, bo oprócz kilku różnic prawnych, z punktu widzenia pacjentów jest to w zasadzie to samo. Ważne jest to, że za okresową opłatą możemy otrzymać wiele różnych usług medycznych. Na czym więc polega absurd? Na tym, że gdy zależy nam, aby odbyć wizytę prywatną szybko, bo nie może ona czekać, to w ramach opłaconego prywatnego abonamentu czy subskrypcji często nie ma terminów i w takiej sytuacji możemy być zmuszeni zapłacić za nią dodatkowo, już nie na abonament. Co ważne tutaj, najczęściej nie przestajemy opłacać abonamentu prywatnej opieki medycznej, a po prostu dokupujemy kolejną prywatną, tym razem w ramach płatności jednorazowej. I być może nawet u tego samego dostawcy. Płacimy więc 2 razy zamiast raz. Jaki jest tego powód? Otóż dostępność lekarzy w ramach płatności jednorazowej jest zazwyczaj większa, więc możemy sobie zabukować termin bardzo często z dnia na dzień lub w ciągu kilku dni. Poznaliśmy to z moją żoną na przykładzie. Nasz syn od jakiegoś czasu kaszlał, byliśmy na wizycie u lekarza pediatry, który zalecił leczenie. Jednak ono nie skutkowało i pomimo dobrego samopoczucia syna, kaszel nie ustępował, a wręcz stawał się coraz gorszy. Raz już mieliśmy taką sytuację i skończyło się zapaleniem płuc, więc byliśmy czujni i stwierdziliśmy, że idziemy na szybko do pulmonologa, żeby znowu infekcja nie przerodziła się w zapalenie płuc. A że tak się składało, że pracodawca żony opłacał abonament medyczny u jednego dostawcy, a mój u innego, mieliśmy 2 abonamenty na prywatną opiekę medyczną. Sprawdziliśmy więc pierwszego dostawcę. Żadnego pulmonologa nie było dostępnego w ramach opłacanego abonamentu.
Sprawdziliśmy też drugiego. Również nie było wizyt w najbliższym miesiącu. Sprawdziliśmy dokumenty na temat standardu dostarczania usług medycznych, o których trochę więcej powiem Wam w dalszej części odcinka. I według nich musieliśmy poczekać około 7 dni roboczych, żeby zorganizowano wizytę. Pomyśleliśmy, do tego czasu to możemy już leczyć zapalenie płuc. Popatrzyliśmy więc na terminy w NFZ. Pulmonolog dla dzieci w naszej okolicy za kilkanaście tygodni. Więc co robić w takiej sytuacji? Trzeba zamawiać prywatnie poza abonamentem. I jakie było nasze zdziwienie, gdy zobaczyliśmy, że obaj prywatni dostawcy usług medycznych, u których mieliśmy opłacony abonament, mają termin już nazajutrz, tyle że prywatnie w ramach dodatkowej wizyty i jednorazowej płatności. Oczywiście poszliśmy na tę wizytę. Lekarz powiedział nam, jaki jest stan dziecka i co mamy robić i faktycznie nie dopuściliśmy do zapalenia płuc. Jednak później regularnie sprawdzaliśmy z żoną, czy taka sytuacja to jednorazowa akcja, czy faktycznie jest tak, że dostępność lekarzy jest większa w ramach odpłatnych, jednorazowych wizyt niż w abonamencie i niestety zauważyliśmy, że zazwyczaj tak jest. Więc co robić, jeśli opłacamy abonament za usługi medyczne u prywatnego dostawcy, potrzebujemy pilnie pójść do specjalisty, ale nie ma terminów, nie ma ich również na NFZ? Oczywiście przy założeniu, że nasz stan nie wymaga natychmiastowej hospitalizacji, jest jedna rzecz, którą powinniśmy zrobić. Prywatni dostawcy przy zawieraniu umów najczęściej dają taki dokument, który co prawda nosi różne nazwy w zależności u kogo mamy taki pakiet wykupiony, ale dotyczy tego samego – standardu dostarczania usług medycznych. W takim dokumencie zapisana jest jedna bardzo istotna z naszego punktu widzenia informacja. Chodzi o maksymalny termin, w którym dostawca zobowiązuje się zorganizować nam wizytę u danego specjalisty. Na przykład wizytę u pulmonologa dostawca zobowiązuje się zorganizować powiedzmy w maksymalnie 5 dni roboczych od momentu zgłoszenia. Z praktyki powiem Wam, że wielokrotnie korzystałem z zapisów tego dokumentu. To znaczy, sprawdzałem aplikację, nie było dostępnych terminów, więc dzwoniłem na infolinię. Tam dostawałem informację, że w najbliższym miesiącu nie ma terminów. Mogłem się rozłączyć i powiedzieć OK, dziękuję i wykupić prywatną wizytę. Ale mówiłem, że zgodnie ze standardem dostarczania usług medycznych, które otrzymałem przy zawieraniu umowy, powinniście mi zorganizować wizytę na przykład w ciągu 5 dni roboczych. I wiecie co? Zawsze to działało. Jakoś zawsze udawało się znaleźć specjalistę w danym terminie. A dlaczego Wam to mówię? Bo warto wiedzieć, na co się umawiamy z dostawcą usług medycznych. Warto sprawdzić ten dokument. Jeśli Wasz abonament został wykupiony przez pracodawcę, dobrze byłoby poprosić go o udostępnienie tego dokumentu i warto to egzekwować. Czy abonament medyczny ma sens, jeśli mam trudność w zapisaniu się do lekarza? Z jednej strony co do zasady ma, bo w ramach jednej płatności można pójść do wielu specjalistów, ma się dostęp do rozmaitych badań i jest to dla pacjenta po prostu wygodne rozwiązanie. Więc jeśli nie byłoby problemów z dostępnością terminów, to nie byłoby specjalnej dyskusji, czy abonamenty mają sens. Ale z drugiej, jeśli mamy płacić podwójnie za abonament i za prywatne wizyty opłacane jednorazowo, to ten sens jest w praktyce umiarkowany. Warto jednak wspomnieć, że abonament ma sens nie tylko dla samych pacjentów, ale również dla prywatnych dostawców usług medycznych, bo daje pewną stabilność. Liczba wykupionych abonamentów daje pewną regularność co do przychodów. Można spokojnie obliczyć, ile nowych pacjentów średnio przychodzi miesięcznie oraz jaki jest procent rezygnacji. Natomiast w przypadku odpłatnych, jednorazowych, prywatnych wizyt nigdy nie wiadomo, ile osób przyjdzie w danym miesiącu i czy w kolejnym będzie lepiej czy gorzej. Z podobnymi okolicznościami zmagały się serwisy muzyczne czy VOD i finalnie przeszły w większości z płatności jednorazowych na subskrypcję. Dlatego wielka prośba do prywatnych dostawców usług medycznych oferujących abonamenty. Zwiększcie dostępność lekarzy w ramach tego modelu. To nie jest fair płacić podwójnie, jeśli zależy nam na czasie. Gdy kupujemy Spotify czy Netflixa, kupujemy po to, aby mieć dostęp wtedy, kiedy potrzebujemy. I skoro stosujecie podobny model biznesowy, również powinien on służyć pacjentom, aby jak najszybciej dostać się do lekarza.
Model abonamentowy ma sens i dla Was, i dla nas. Tylko najważniejsze jest to, aby móc dostać się do lekarza wtedy, kiedy naprawdę tego potrzebujemy. Liczę, że weźmiecie nasz głos pod uwagę. No i pytanie do Was, drodzy pacjenci. Być może chcecie, aby jakiś Wasz temat wziąć na tapet. Jeśli tak, napiszcie o tym w komentarzach pod odcinkiem. Czekamy na Wasze propozycje. Dzięki serdeczne za obejrzenie do końca i nie zapomnijcie dać suba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.